Hai rimchaksojok sakantikon ripengrang, da·o recently US government namen important report-ko release ka·aha. Ia report-o US, Pakistan, China-ni dakchakachi mai dake nuclear weapons-rangko upgrade ka·na amengaha uko sea gnang. Iano na·simangna article-koba mesokatenga, iakai nibo. Upgrade nukes, big China support inerang seaniko na·song niken. Uni ja·mano Pakistan upgrading its nuclear weapons with help from China. Maianoba recent Pakistan-ni against-o India-ni Operation Sindoor-ni through mai dakataha uko nike Pakistan regarding India namen obsess ong·engaha, jeni a·selo bisong gipin country-oniko dakchakaniko bi·e ba gipin country-ni dakchakani through nuclear arsenal dakgiparangko bilakatna amengaha. Mainanoba Pakistan ma·sia ge·sa nuclear weapons, nuclear arsenal mangmangsan India-oniko Pakistan-ko chel·chaksona gita rika man·gen ba warachakna man·gen ine. Da·o na·simangna US-ni 2025 Worldwide Threat Assessment Report-ko mesokatna sikenga. Ia report namen important report ong·a. Ia report-o bisongni nikani gita, mane bisongni nikanio badia badia country-rang mikkangchi in the future conflict ong·gen, India-ni gimin aro Pakistan-ni giminba seani gnang. Da·o ia chu·gimikrangko an·ching nianggen, but una skang ripengrang, India-ni report on·gipako anga da·o na·simangna mesokatchengna sikenga. Ia report-an ong·a an·chingni India-ni ba Pakistan-ni against-o Operation Sindoor ong·atmiting somoio Pakistan-ko baitarang damage ong·ataha aro mai dakgipa bosturangko an·ching destroy ka·e donbaha, urangko ia report-o na·song niken. Iano an·chingni India-ni report on·ani gitade India Pakistan-ni F-16 fighter jet ge·brirangko destroy ka·ahana. Uni ja·mano Swedish made IRI aircraft-koba destroy ka·ahana aro USSR-ni chasongni refueling tanker-koba ge·sa destroy ka·aha aro uni ja·mano CM-400 AKG missiles ge·gni, Shahed missile ge·gni, uni ja·mano Bayraktar drones ge·dok dakgiparangko una agre bisongni air base dakarangko an·ching destroy ka·e donba ukode darang sakantian ma·siahamo. Ukode na·simangna aganataba aganatmanaha, da·ode inditarangko da·o ja·manoba an·ching Indian sorkaroniko report on·aniko nikaha. Aro ripengrang iasan ong·aigija ka·sine ka·sine aro indaken Pakistan baita aro mai mai nisiatako man·achim uko an·ching ka·sine ka·sine report-rangni through nikna gita rike man·kugen. Indiba Pakistan-de Asim Munir-de accept ka·chongmotjawa. Mainanoba Asim Munir Pakistan accept ka·aha ong·ode, an·tangko already Field Marshal declare ka·aha, da·ode biara mai dake justify ka·aha. India-ni against-o dakgrike amaha, India-ko indita damage ong·ate amaha ingipaosa bikode Field Marshal bina ia title-ko on·a, an·tangko bia declare ka·a. But da·o India-ni indirake claim ka·ako, oe, bebea inditarang loss ong·angaha inede agan chongmotjawaha. Ia justify ka·na bina cholan dongjawa. Da·ode uni a·selo chongmotan accept-de Pakistan mamung saloba ka·chongmotjawa. Pakistan, India-o donga dakgipa high technology defense system, weapons, missile dakgiparangko ra·na gita dake, brebana gita dakede bisong man·kujawa. Mainanoba country-ni obostan dongja, tangkaan dongjaha. Da·ode uni a·selo man·a dipat bisong China ming golpoenga. China aro jekon agana, jekon suggest ka·a. China na·songna indakgipa missile-rangkode on·atna man·jawa, indiba oe, nuclear dakgipako upgrade ka·na sikenchimode chinga on·gen ingipao da·o China-ni support-ni through Pakistan-ra direct nuclear technology-ko mass destruction ka·atna man·a gita dake upgrade ka·na amengaha. Ia report-o na·song nigenchimode chongmotan direct China-ni bimingko seaniko nikjawa. Iano foreign supplier inesan seaniko niken, but foreign supplier inon USA, China-ko miksongen aganaha. US-ni ia report-ko aditarangona kingkingde ong·ade ong·e nikataia. Pakistan aganenga India-na kenja, India ming dakgrikaigen, India-nade kenchongmotja inerang aganade dakengamo. Indiba ani a·gilsak darang country-an ma·sia aro US-ona kingkingba Pakistan India-ko mai dake mikron nion nienga aro kenja inede aganenga, indiba ning·on ning·onde bisong baitana India-na kenenga. Uko ia report-o na·song seanikoba niken. Pakistan in reality-ode Indiana namen kenna. Pakistanko bon·atna rangaona kingkingan Pakistan kenenga. Iano na·song nikenggipa mo. Ian Pakistan regards India as an existential threat. Existential threat manede an·chingni India kattani katta. For example mo, da·o Chinana, Chinako threaten ine channa, Chinana kenna ong·oba China ma·kimatgen, an·chingko bon·atgen inede kenjaba mo. An·ching threat ong·e nikade nika. Oe dokol ka·naba gnang, badiaba regionko ba dakgriknaba gnang, dakgrike ra·sekangnaba gnang inesan an·chingde kenoba kennaba. Indiba Pakistande bisongni exist ong·anikon, bisongkon bon·atna Indiana kenenga. Uni a·selo Pakistan bisongni nuclear arsenal, weapons aro military-rangko modernize ka·na, higher technology-rangona mane upgrade ka·na gita dake joton ka·engaha aro mikkangchiba ka·kugen. Aro ia report-o Indiani giminba seaniko na·song nikgen, Indiani point of view-koba seaniko na·song nikgen. Ia report-o bisongni seani gitade Indiani main adversary-an China-sa ong·genna. China-sana. China-kosa counter ka·na Indiara joton ka·gen aro ka·enga inemung seani gnang. Iano Pakistanba dongade donggen oe, Pakistanba an·chingni Indiako threaten ka·enga, domki warning mamungrang on·atenga. Indiba iakode ge·sa security threat-rang gita dakesan Indiara chanaigen ba chanaiana aro iakode manage ka·na man·aigenna Indiara. Aro ia katta ong·ade ong·bebean ripengrang. Pakistankode an·chingni main enemy, main bobul inemung an·ching chanja. Pakistan aro Bangladesh dakgiparangkode bisongkode an·ching jegitaba amchepaigen inen ma·sia. Main an·chingni primary aro main adversary-an chong·motan China-an ong·bebenga. Da·ode uni a·selosa China mingsa compare ka·na nanggen aro susaon China mingsa susana nanggen. Aro ia report-oba clearly seani gnang Indiani primary aro main adversary-an China-sana. Indiana China-san main adversary ong·aigija haita China-naba India-an main target, main adversary ong·naba gnang. Aro uni a·selon bisongba direct ong·jagenchimoba Pakistanrangna anti-India step-ko ra·e Pakistanna funding ka·e high advance technology-rangko da·o bisongni nuclear weapons-rangko upgrade ka·china da·o on·atna amengaha. Ian an·chingni Indiana namen dal·a challenge ong·gen. Uko counter ka·na Indiara an·tangko baita prepare ka·na man·gen aro mai dake prepare ka·gen, mai dakgen. Ukode an·ching somoi sal baksasa nikangainok. Indakeming ripengrang, da·alni video-de ianon bon·aijok, na·song nisoenggipa sakanti sakprakon bilongen miteljok.